Tousser est normal. Tousser est un réflexe qui dégage notre gorge du mucus ou des irritants externes. Alors que tout le monde tousse pour se racler la gorge de temps en temps, un certain nombre d'éléments peuvent provoquer une toux plus fréquente. Une toux qui dure moins de 3 semaines est une toux aiguë. Si votre toux dure entre 3 et 8 semaines, elle est considérée comme une toux subaiguë. Une toux persistante qui va au-delà de 8 semaines est considérée comme une toux chronique. Si vous avez une toux aboyante et que vous crachez du sang, il faut consulter un médecin. Des virus ou des bactéries peuvent être à la base de cette infection respiratoire. Dans cette vidéo, nous allons vous proposer des recettes simples à base de plantes pour soulager, voire guérir complètement certaines toux. Bonjour à tous et bienvenue dans cette première partie des recettes contre les toux. Si vous aimez ce genre de vidéos, nous vous invitons à vous abonner et surtout activer la cloche de notification pour être notifié rapidement de chaque nouvelle vidéo mise en ligne. Nous nous approchons de la période de l'année où les toux et différentes infections respiratoires sévissent énormément. On voit beaucoup de personnes tousser. Enfants, jeunes, adultes, ça tousse énormément. La toux est un phénomène très inconfortable qui perturbe le quotidien. Cela affecte beaucoup notre travail et notre productivité. Voici quelques recettes simples et efficaces pour venir à bout des toux. Ce sont des recettes de grand-mère. Cela peut avoir l'air ridicule mais très efficace. Vous écrasez en poudre juste 2 ingrédients, du sel et du poivre long. Vous consommez régulièrement ce mélange toute la journée. C'est tout. C'est simple et c'est efficace. Vous mélangez un peu de sel au beurre de karité. Vous goûtez ce mélange. Cela est très efficace pour mettre fin à une quinte de toux. Vous mélangez du pur jus de citron avec du miel original en proportion égale. Vous buvez 3 cuillères à soupe de ce mélange matin, midi et soir. Vous écrasez assez de graines de piment de Guinée avec un peu de la pierre à l'homme comestible. Cette poudre est mélangée à l'eau. Vous buvez 2 cuillères à soupe du mélange 3 fois par jour. Vous écrasez les ingrédients suivants. De la pierre à l'homme, du poivre noir, du gingembre séché, du clou de girofle. Vous mélangez cela avec du miel. Vous buvez 3 cuillères à soupe de ce mélange 3 fois par jour jusqu'à obtenir satisfaction. Vous préparez une tisane avec la feuille de Nîmes et de la citronnelle. Buvez un verre de cette tisane 1 fois par jour. Voilà, c'est la fin de cette vidéo. N'oubliez pas de la partager avec vos amis et vos proches. Une seconde partie de cette vidéo arrive bientôt. Merci et à la prochaine.